Me tomorrow. Yeah, we'll talk tomorrow, not now. Okay, no problem. I'm Konke. I just came to say hi, yeah? All right, friend. Yeah, izobonana madoda akithi. Ngishawa esinye isifo, ngeke ngixoxa noSindi lana. Kade siyixoxela nje, amtshela, hey, nginento kanje kanje. Naye uyazi ukuthi yini lengibambayo. Inokungibamba ke noma sila sometimes, kodwa ibuye ime. Mangisuke ngiphuma sometimes siwe nginaleyo nkinganyana. Noma ngizoke ngiqhele la ekamereni, suke kuyilokho. Uma ngelila kuyoke ngishaye lento ngiyiphambi kwenu. Manje hey, akufanele kahle hle. Akufuni ukuthi ngisho la. Hayi, akusiyona ingculazi. Into nje ethile eseceleni. Akunankinga bafowethu, siyabonga. Ayibonane kusasa. Njengamanje nje angilali, ngingabe ngisafonela ngisho umuntu. Lo mbombo umile wathi ngiwufaka ofisini. Hawu mngani wami, kasikhulume phela namhlanje. Hawu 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 mngani yo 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 yo. Esisixhwithe esinzumbe. Khaze nesikera pha usike lento. Okay, mbombo nje, bye bye. No, uyaphila, wait. Mngani wami, my friend, my one and only Ntsumpi Ntsumpi. Hawu. Uright? Yeah, ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila, ngiyaphila nami. Hawu, ngikhumbulile phela, hawu. Yona mbombo nje, fusek, fusek. Fusek. Oh, uba soft mangwayifakanga. Ubani soft? Look at you, you're so innocent. Look, umjongeni. Wemfana, ngithi fusek. Askis, Fusek. askis, Ayikho into engisoft yona la. askis. Aha. Ngithi ngiyalala njengamanje, ngivala ulive. Uyalala manje? Yeah. Why, baby? Yeah. Why, Ntsumpe? Hayi, ngikhathele, ngizizwa ngikhathele namhlanje. Kuthiwa uyagula la. Kusho ba? Kusho umuntu uthi wena uphethwe usick. Ikhona lo. Sickness. Hayi, khona. Awuguli? Ntsumpe, utsho ba uyagula, sikusekliniki. Hayi, ngiright. Uright? HIV. Une-AIDS? Ye wena mbombo nje, fusek. Fusek, anginayo ingculaza. No. Kushiwo, bra, kushiwo la. Nengculaza. Bathi une-AIDS, kuyabuzwa kuthiwa une-AIDS, ayindimi, ngifunda ama-comments. I-AIDS yini? Anginayo i-AIDS mina. Unesiphi isifo? Khuluma nami, Liyama, thank you. Anginaso isifo, anginasifo mina. Uyazi drop. Ubani osho lokho? Angazi, angikhumbuli, mara ukhona umuntu ebeshilo la. Ha, kusho lesi sifo kube ngishilo igama laso ngabe sesigcwele social media wonke. So une-drop. Anginayo i-drop, akukho lutho la. Like yabo ma une-drop ipipi lakho li Anginayo i-drop. Usho? Hayi, into njengaphakathi nje la. Oh la. Kungaphakathi. Oh, yazi yini? Yini? Oh, une-TB. Tsumbe unani? Hayi, akukho lutho, banamanga. Ulahliwe. Yo. Uzimpundu. Ulahlwa njani? Hayi, uyibhari wena. Ulahliwe ngo. Uyagowa ngo, ufuna ulala ngoku. Kuba ulahliwe, kuba ulahliwe. Siba weak man. Khawuqine ube indoda, qina. Qina Ntsumbe, qina. Awu. Uzawulila ke ngoku, uzawulala ulila apha ebhedini. Ulahlwe nguba? Oh, ulahliwe. Ulahlwe nyani shame. Oh, I feel so bad. Look at him. Untsumbe zange wanje. Ngiyabile ngoku, ngathi ipipi yami. Ye wena mfana. Ye wena mfana. Ah, skis, skis. Okay. Ah, skis. But utyhafile Ntsumpe, like zange wanje. Unyabe nyani. Yo. Wenzani? Ntsumpe ngase ndikunika ikiss because xa uyabile. Fusek, sitabane ndini. Wena mfana uyenyanyisa nobutabane bakho. Ngithe ngiyalala njengamanje, ulokhu ngibambezele ngendaba lana. Aha, wena make wazizwa nje usufuna ukuzokwenza ubutabane lana uzodunusa uvele u-invite mina uzongisanganela. Uzosangana njengamanje. Aha, lentsheba ngathi intuthwane. Wena nja sibumbu futhi. Uyangizwani ukuthi ngithini kuwe? Hey webabhemi. Ngithi mina kuwe sibumbu. Siphi? Siphi isibumbu? Siphi sisikhotha? Hawu. Eh? Siphi? Yo, nibatyiwe? Ayi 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 nango nayo wendoda yakho ke fisona ke manje. No, ngiyabuza phela ubuza Ah, ukuthi sibatshwanga, siphi sibatshwanga. sisikhotha. What if nihoni lapho? So wena ukhotha ingquza? Indaba ukuthi nentombi yakho. Fusek, fusek. Angathi ngibiza Uyamfuba mafethu wena vele inkinga yakho. Wena so indaba ukhulume nentombi yami, indaba ukhulume nentombi yami ishele lapha sibuze lokhu ithethisa mina ithathe ngijuluka mina. Yini le? Hey, kanti nentombi.